Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ókkol, toi aijja conference fúrai zargói, toi añáráre báiyain bekkún dola óiye. Toi zeddúr dola ói faijjí, ói faijjí, ei yar mazé. Toi bekkúne hotá hoitó sar, fúno, ki hoitó sar, hoó na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añára eçé conference or mazé aiyére añárar activist báiyaindóre dekíyore beci bála lager. Ar dase Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja uggwá endilla koumor conference or mazé aiyóre de yíanolla buli óre beca beci cúkuriya. Honódin acá dó no gorí, eto kisímor manúic dehá zaibo de yían, añárar báiyain zará bidec accíl, bidecor biyagulun, tarfore kempottún beci beci position ola manúic asé de ítara, yar fore ar bidecor ambassador, Bangladecor chief advisor Doctor Muhammad Yunus, yagulor sáte dola óiyore koumor ekkán hókolla buli óre abas tuli óre hotá hoi faijjí de yíanolla buli óre beca beci bála lage. Thank you, cúkuriya. Toi, ya, aró bái, ya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára beci kúci lager, ekkán zagar mazé aiyóre faijjí de yíanor mazé. Añárar zará kempot asé taráu, ar zará diaspora bidecor mazé añárar leader ókkol asé taráu só bekkún aiyóre ze uggwá conference óiye,